Samantaro dari Tunggak Babeleng. Dari Tunggak Babeleng dipapanjang juo ka lagu iko, yang tu paralu sapatah misi-misi dia. Mohon pamit. Terima kasih Tunggak Babeleng, Babeleng. Lanjut dulu. Nan tanyo pulo, pai ka tukang saluang, kecek tukang saluang, ade malah manganduang. Pai den tanyo pulo, pai ka tukang orgen, mancaliak Abang Muslim, ade naiak alah tinggi. Ah, si bro, tarik, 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 ya. Den tanyo pulo, ka Abang Bro, kecek Abang Bro, Bang Andi kawan kito. Pai den tanyo pulo, pai ka urang banyak, kato urang banyak, Abang Muslim apak anak. Pai den tanyo baliak, pai ka tukang oyak, kato tukang oyak, iko urang banyak. Selamat datang, nomor tigo, kita bebo nomor satu, saya ada kita jalan sekarang ke rumah, ya. Selamat ngobrol sama itu, bagaimana, ya? Oh, selamat datang, Asri. Tembak. Pasan dari Pak Haji Muslim. Kok iyo Pak Haji Muslim ka jadi apak anak, jan manjadi cinta satu malam, ado tarolah Lasri, ya. Pasan dari Pak Haji Muslim. Lasri, kalau iyo, Pak Haji Muslim ka jadi bapak anak, ah, jan jadi cinta satu malam, mode nan taralah Lasri. Lanjut dulu aja. Gila lah. Oi nan lamo, usah dicabuik juo. Beko mah. Ai jikok nan lamo, ai alah den lupo. Ai Bang Haji Muslim, bana ka gembiro. Bro. Ado pa barajo anak Lasri je dari si bro. Dari Lasri je dari si bro. Cantiak lai ko Bang Muslim, oi apak anak. Indak balupo untuak balanjonyo. Kalau Bang Lasri Muslim, apak anak. Indak bakarajo alah dapek hasilnyo. Den tanyo pulo, ai ka Abang Randi, den ai Yuni mancari calon laki. Ai den tanyo pulo, katigo sapilin. Ah, sahabat Lasri, ini bapak sawit, kata Pak Jawed pulo. Tembak. Lasri, kalau tipak jo Pak Haji Muslim, iyo ka kareh ka iyo, Lasri. Antah kok dek Lasri, kok ka indak. Dek Pak Haji Muslim, ndak ado kaset lain lai, kecuali itu Lasri sajo. Kito basawik, kito bajawek pulo pasan dari Pak Haji Muslim. Lasri, kalau nan tipak di diri Pak Haji Muslim, iyolah cinto nan tadorong bana, kuah nan pasan dari Pak Haji Muslim, yo. Antah kok tipak di Lasri, ka garah-garah sajo, yo. Kalau nan ambo ko lai panyayang bana ka anak tiri ko Lasri, yo. Lanjut dulu, yo. Samo kito gilai sajo nanti. Lanjut. manis. Mata mudo. Ha, ulang lah baliak, urang yang cantik sedunia ada. Madu dan racun lah buah yang tak. Indak ado cantik ondeh sadunia, tapi cantik ondeh Saleha pulo. Pai bataruih tarang Bang Haji Muslim indak baa, mejo mangicuah tumbuah bisuak di kapalo. Tigo sapilih, pai lai kamari, elok bakandak dan mudo samo-samo. Oi, kalau iko Bang Wirman ka calon laki, oi, aduh, mati. Bapasan ka Mak Sutan Mudo saketek, Mak Sutan Mudo, yo. Kalau iko dipulangan DP, Mak Sutan Mudo kadang lanjo nak Mak Sutan Mudo, yo. Ah, dari sepak, yo. Bapasan pulo saketek bakeh Mak Sutan Mudo, Mak Sutan Mudo. Kalau nan iko ko, kalau ka kito pulangan DP ko, agak kiro-kiro ko Mak Sutan Mudo, yo. Lanjut dulu. Ulang baliak. Kodang DP pulang iko lah. Elok ka Bangkale Bang Muslim ondeh tanyokan, inyo tahu bana itulah kado. Oi, baradana, oi, kata Imam. Oh, sebentar, Muara Sawit. Kato bajawek gayuang basambuik dari Mak Sutan Mudo, bakeh tembak, ayah tembak, ayah. Urang sacantik ko, cantik sadunia. Alah cantik Saleha pulo. Iyo gadang yo, raso-raso ndak ka sadang 500 sabulan. Limo alai, yo, ndak 500 tu, limo alai. Lanjut dulu. Oh, sabanta. Lah dietong dan dieti, bara sahari ni lah. Dari Bangkale Manompang pulo, diinjah-injah, tarilah lagu iko, ditikam sampai ka bujainyo. Pasan bakeh Pak Haji Muslim, Pak Haji Muslim, rancak bajaleh-jaleh kito iyo, lai sabana sayang ka anak tiri Pak Haji Muslim. Lanjut dulu, Lasri. Tetap Lasri naiak di lagu iko, yo. Elok Bang Muslim jawek ondeh tu ka muko, lai ka sayang beko ka nan ambo. Jikok nyo sayang Bang Muslim bakeh ambo sajo, bialah niaik orok kan agaknyo. Dah, tu jawek dah. Ado jawek. Oh, sabanta, Lasri. Kato bajawek gayuang basambuik tembak. Kalau Pak Haji Muslim, indak ado ndak ka panyayang ka anak tiri. Anak sayang nomor satu, amaknyo nan kaduo, yo. Ndak samo jo laki Lasri nan patang ko doh, yo. Pasan dari Pak Haji Muslim, kalau tipak di diri Pak Haji Muslim, Lasri, yo. Ah, sayang ka anak tu nomor satu, itu bana agak kianyo. Ah, sayang ka amak baru nomor duo. Indak saroman jo nan kapatang tu, Lasri, yo. Lanjut dulu.